My name is Reverend Christopher David Kanyenda, Lead Pastor, Msongamange CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msongamange CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Pamene zidatsiriza umboni wawo, chirombo chokwera kutuluka mpompo chidzachita nazo nkhondo nichidzazilaka nichidzazipha izo. Tanthauzo lake ndo jama chulilo kuti antichrist kapena kuti okana Kristu ameneyi ndiye wamkulu wa sataniki, ndipo adzachita nkhondo ndi anthu okhulupirira masiku otsiriza. Ndipo tikamati masiku otsiriza ndi amene tikukhalawa kupita kumapeto kwake kwa chimaliziro cha dziko lapasi. Tikuyankhula nthawi imene chirombo chidatuluka kale, the antichrist, kuchita nkhondo ndi anthu opemphera. Ndipo m'maiko mwinamu nzochituonekeratu, ndipo m'maiko mwina paja mpakana ndithu angakhale kwathu kuno kuli chipembedzo cha Satana. Anthu amakakumana ndithu kuti ndife chipembedzo cha Satana. Mmafoni mwanu munthu akwera message mufuna kulemera lowane sataniki tikuthandizani. Ena ino mdaonako ma message ngati amenewo. Muyango waona sayankha. Anthu ake ndi amenewo. Ndipo m'maiko mwinamo ndenzo chitu kukhazikitsa ndithu machitu kuti chali chilalo lili apolo la chipembedzo cha Satana. Tikukhala masiku amene chipembedzo cha Satana ncho chituonekera. Verse 8. Ndipo akadzawapha okhulupirirawo mboni ziwiri zijatu, awupereka chithunzithunzi cha mboni ziwiri zija kuti akadzazipha mboni ziwirizo, akuti mitembo yawo idzakhala pa khwalala la mmodzi waukulu umene utchedwa ponena za chizimu, Sodomu ndi Igupto, pamene ponso ambuye wawo anapachikidwa. Chithunzithunzi cha verse 8, akadzachita nkhondo ndi ochitira umboni dzina la Ambuye. Onani verse chivumbulutso 11. So ndimaona verse 8. Sono akupereka chithunzithunzi cha chisautso cha anthu okhulupirira. Anthu ochitira umboni dzina la Yesu ali kuyimiridwa ndi mboni ziwiri, popeza bukuli lidalembedwa m'manambala. Adatchula manambala a zinthu ngati chizindikiro cha zinthuzo. Mwaiji ali kutchula kuti mitembo ya anthuwa idzayikidwa pa mtunda kwa masiku 3.5. Ali kuyimira utumiki wa Ambuye Yesu wa zaka 3.5. Kunena utumiki wa Ambuye Yesu sudali wautali, udali wa zaka pang'ono. Ndi afuna angonena kuti chisautso cha okhulupirira akuchitira umboni aja sichidzakhala cha nthawi yayitali, ndi chimene afuna anene. Komanso zikuulula pa chimake penipeni pa chizunzo, persecution, pozunza ndi maliro omwe, ndiye tanthauzo lake. Kuti padzakhala chizunzo chimene chisadaoneke chomatenga maliro osakayika kumanda. Verse 9. Ndipo mwa anthu ndi mafuko ndi manenedwe ndi mitundu apenyera mitembo yawo masiku 3.4, masiku 3 ndi nusu lache, osalola mitembo yawo ikidwe m'manda. Verse 10. Ndipo iwo akukhala pa dziko adzakondwera nasekera nadzatumizirana mitulo, popeza aneneri awo awiri anazunza iwo akukhala pa dziko. Adzatumizirana mitulo popeza aneneri awa awiri anazunza iwo akukhala pa dziko. Tsono kudzakhala chikondwerero kwa anthu osapemphera pamene adzaona anthu okhulupirira ndi ochitira umboni akuzunzidwa chifukwa cha dzina la Ambuye. Ndakuti azidzatumizirana mitulo, azidzamva kukoma kuti zakhala bwino.
agonjetsedwa aja amene amadzimva chiyero aja. Verse 11. Ndipo atapita masiku atatu ndi nusu lake, mzimu wa moyo ochokera kwa Mulungu unawalowera, ndipo anakhala chilili, ndipo mantha akulu anawagwera iwo akuwapenya. Ndiye kuti Yohane pa chisumbu cha Patimosi m'masomphenya adaona anthu ophedwa aja mboni ziwiri zija zimene mitembo yawo idakhala masiku atatu ndi hafu osayikidwa m'manda, akuti mpweya ochokera kumwamba udabwera kenaka adayimirira nkukhalanso ndi moyo. Funso nkuti kodi izi nzoona monga mwa kuyankhulaku litilale, kodi ndi mmene zidakhalira kapena mmene zidzakhalira? Ayi, ali kwangu tanthauza kuti pali chikhulupiriro cha oyera mtima chimene chidzawasungabe ndi moyo. Chikhulupiriro mu nthawi yakuzunzidwa chidzawachititsabe kuti apite patsogolo, akhalebe ndi moyo ngakhale kuli masautso. Ndiko kudzuka kwa mitembo chimene akutanthauza. Akanena kudzuka kwa mitembo iwiri akunena kuti angakhale anthu okhulupirirawo adzadutse mchisautso chakuti akunja adzanena kuti simuwaonanso, ndi mmene zinakhalira muje simuwaonanso, ali kuchitachita zinthu zina. Pamene pachata akhaulitsa komanso achititsa mantha kwambiri, akuti mpweya ochokera kwa Mulungu, mphamvu ya chikhulupiriro idzawadzutsabe ambanja la chikhulupiriro, na adzayimabe chimire olimba odikira mwana wankhosa. Ndiye tanthauzo la mawuwa. Afuna kuulula kuti ngakhale anthu adzagwe, ngakhale anthu adzafoka, koma kuli mtundu wina wotsalira umene udzayimabe kuyimira Khristu, ndipo amenewa ndiwo anthu opatsidwa chisomo chakukhulupirira. Ndiye tanthauzo lake limenero. Ndipo verse 11. Ndipo atapita masiku atatu ndi nusu, verse 12. Ndipo anamva mawu akulu akuchokera kumwamba akunena nawo, kwerani kuno. Ndipo anakwera kunka kumwamba mu mtambo, ndipo adani awo anawapenya. Verse 12 ifuni ulule kuti chingakule chisautso cha anthu okhulupirira, angachuluke mazunzo amene adutsamo, ali nkopita, ali nkokakhala, ali ndi mbuye wawo, adzawayitana mu ulemerero. Angakhale nthawi yayitali pa mzere podikira mbuye wawo, koma adzawayitana nati lowani mu ulemerero. Ndiye tanthauzo lake kuti wonse mbanja la chikhulupiriro amene adikira ambuye pakudutsa iwo m'masautso ndi zowawa zambiri, koma lidzafika tsiku limene ambuye adzanena kuti lowani mchikondwerero. Ndiye tanthauzo la verse 12. Verse 13. Ndipo pa nthawipo panali chivomezi chachikulu, ndipo limodzi la magawo 10 amudzi lidagwa, ndipo anaphedwa mchivomerezicho anthu 7,000, ndipo otsalawo anakhala amantha napatsa ulemerero kwa Mulungu wamwamba. Tsono akadzati lowani mchikondwerero, inu odutsa mchisautsonu, padzakhala chilango kwa anthu okhala pa nkhope ya dziko lapansi. Ndicho chilango chachikulu, koma osati kuti matsiriziro akubwera kwa Yesu. Ayi, ndi mkatikati mwa zilango. Ndi akuti adzachita mantha, ndipo kudzakhala chivomezi. Mbali imodzi ya mudzi wawo udzagumuka ndi adzanjenjemera. Akuti adzapereka ulemu kwa Mulungu, osati kulapa ayi, koma kuchita naye mantha pa zimene iye wachita. Verse 14. Tsoka lachiwiri lachoka, taonani tsoka lachitatu lidza msanga. Timayankhulali ndi tsoka lachiwiri, kugumuka kwa mbali imodzi kwa mudzi, kwa anthu otsala amene sadavomereze Yesu. Lipenga lotsiriza, verse 15. Lipenga lotsiriza, verse 15. Ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba, ndipo panakhala mawu akulu mmwamba ndi kunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu Yesu,
ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. So lipenga lachiwiri likadzawomba ndiko kuti ufumu wa Satana watha, ulamuliro wake waleka. Zinthu zonse zimene ankati nzake zaleka kukhala zake. Tsopano zinthu zasintha, ulamuliro wamba kukhala wa Ambuye mu zinthu zonse. Verse 16. Ndipo akulu 24 24 analaya kukhala pamaso pa Mulungu pa mipando ya ufumu yawo, anagwa nkhope yawo pansi nalambira Mulungu zomveka bwino, nati tikuyamikani Ambuye Mulungu wamphamvu yonse, amene muli popeza mwadzitengera mphamvu yanu yayikulu ndipo mwachita ufumu. Zonsezi tiziona ngati za mphamvuzi zidzabwezedwa kwa mwini wake, ndipo Ambuye wathu adzatenga ufumu wa zinthu zonse, kuphatikiza pa zimene Satana amati ndi zake. Ndipo mitundu anakwiya, ndipo unadza mkwiyo wanu ndi nthawi ya akufa yakuti aweruzidwe ndi yakupereka mphotho akapolo wanu aneneriwo ndi oyera mtima ndi akuopa dzina lanu, ang'ono ndi akulu, ndi kuononga iwo akuononga dziko. Verse 19. Ndipo anatsekulidwa kachisi wa Mulungu amene ali mmwamba, ndipo linaoneka likasa la chipangano chake mkachisi mwache, ndipo panali mphenzi ndi mawu ndi mabingu ndi chivomezi ndi matalala akulu akunena ije tinkanena poyamba ija chipembedzo cha mmwamba, kuti mmenemo muli mphenzi za praise and worship, mmenemo muli matalala, muli mphamvu, muli ulemerero, muli zinthu zikulu, muli mphepo, mmenemo muli chifunga chijadachiona Yesaya akuti ndipo ndidaona kutsogolo koma mthunzi tadzadziratu mkachisi, ndipo ndidaona Mulungu atakhala pa mpando wachifumu, ndipo chovala chake ndiye chidadzadza nyumba yonse. Chovala atu cha Mulungu akuti chidadzadza kachisi yese. Umenewo ndiye ulemerero umene Mulungu ali nawo. Tsono likadzalira lipenga lachiwiri, ulemerero wa Mulungu udzaoneka wonse, ndipo zotsalira zina zimene sitingathe kuziona lero zidzaoneka. Apa mpothera pa ulamuliro wa mdierekezi, chithunzithunzi. Koma zisadatheretu pajatsala mavesi machapitala angapo kuti timalizitse Chivumbulutso 21. Tiye tipite ku chapter 12. Zamkazi ndi chinjoka, zamkazi ndi chinjoka. Ndipo njira yake izikhala yomwe tiziwerenga vesi mkulimva kapena mavesi awiri mkudutsa, osawerenga nkhani yonse. Akati zamkazi ndi chinjoka zingodziwikiratu kuti akati mkazi akuyimira a faith community, maoti mkazi akuyimira mpingo. Paja Mulungu amati mpingo ndiye mkazi wa Kristo, ndipo Kristo ndiye mwamuna wa mpingo. Akati chinjoka akuyimira the antichrist kapena okana Kristo. Ndipo chisindikiro chachikulu chinaoneka mmwamba, mkazi wovekedwa dzuwa ndi mwezi kumapazi ake, ndi pamutu pake korona wa nyenyezi 12. Kunena iwo akusunga chikhulupiriro mpaka nakudza Ambuye. Ayerekezedwa monga mkazi wovekedwa dzuwa ndi mwezi kumapazi ake, kumutuku ngati dzuwa, kumapaziku ngati mwezi, ndi pamutu pake korona wa nyenyezi 12. Akati nyenyezi 12 ali kuulula za mafuko 12 a Israeli, popeza ndi ana apabere. Iwowo amayimira chizindikiro cha chipulumutso. Paja chipulumutso cha Israeli nchoyankhulidwa kwa Mulungu ndi Abrahamu kalekale, ndipo chipulumutso chathu chimaululidwa kuchokera mchizindikiro cha Israeli. Verse 2. Ndipo anali ndi pakati mkaziyo, ndipo anafuwula ali nkubala ndi kumva zowawa zakubala. Verse 2 afuna nena kuti the church is expectant.
mpingo uli ngati mkazi wapakati wokhala ndi zowawa za uchembere, kudikira kumene timadikira Ambuye, zowawa zimene timadutsamo, mayesero amene timadutsamo, kupirira kumene timapirira, kusadya nawo zina zimene anthu amanjoya nazo, kusavala zina zimene anthu autchuka nazo, kusagwiragwira nawo zinthu zawene zimene zikadatilemeretsa msanga. Kupirira kotere kufanana ndi mkazi wapakati amene amakhala mu discipline ya kusachita nawo zina, akusavina nawo magule ena, akusayenda nawo maulendo ena, akusadya nawo zakudya zina, kuti asunge bwino mwana wosabadwayi ndi chiyembekezo chachikulu cha uchembere ikatha miyezi 9. Ndi chithunzithunzi cha mavesi awawa. Ndipaka unena kuti verse 2, ndipo anali ndi pakati mkazi wovala dzuwayo, ndipo anafuula ali mkubala ndi kumva zowawa zakubala. Ndi akamanena kuti adafuula pakubala ndi kumva zowawa za uchembere, aunena rebirth of Jerusalem. Rebirth of Jerusalem, kubadwanso kwa mzinda watsopano, kubwera kwa chiyembekezo chokhazikika. New Jerusalem uja mumamumva uja ali kuchokera ku chithunzithunzi cha uchembere wa mkazi wopirira, kunena chipiriro cha mpingo ndi chimene chidzabweretsa chipulumutso. Kuyembekezera kwa mpingo ndi kumene kudzabweretsa Yerusalemu watsopano, chifukwa mpingo uli ngati mkazi wapakati amene ali expectant of New Jerusalem. Ndifake tikamayimba timati kwathu nkumwamba, kwathu nkumwamba, Ambuye wathu adza msanga, tili kudikira Ambuye, tili kudikira Ambuye. Ndipo tikamabwera mmamawa chonchi kumakhala pa chikhulupiriro chilipo chimene tidasunga, alipo amene tikumuyembekeza, alipo amene amatikondweretsa, alipo amene ali ndi nyimbo yabwino yokhudza moyo wathu, alipo amene amasunga tsogolo lathu, alipo amene tikudziwa kuti tikumgwirira ntchito. We are expectant. Ndifake akuti kubereka kwake nkokhala nazo zowawa, popeza New Jerusalem adzabwera kuchokera ku zowawa za anthu amene adasunga chikhulupiriro. Popeza kusunga chikhulupiriro sikophwekayi, nkowawa. Umadikira, umamvanako kuwawa kudikirako, umakumana ndi zinthu zimene popirira umamvana zokuwawa, koma ndiye mphamvu ya Chikhristu. Kupirira, kudikira, mpaka na chiyembekezo. Tsono akuti onani pakulira lipenga lachiwiri lija, kenaka onani za mkazi wovala dzuwa ndi mwezi, ameneyi ali kukhala ndi pakati, onani ali kumva kuwawa ndi uchembere. Chifukwa New Jerusalem ayenera kubadwa tsopano, mzinda wa oyera mtima, wochokera mchisautso chachikulu cha okhulupirira. Ameni. Ngati inu simungapezeke pamalo achiyembekezo, ngati sipangapezeke mayi oyembekezera mmodzi, zaka ziwiri, zaka zitatu, zaka 10, mmodzi musimudzabadwa mwana watsopano. Ayi, chifukwa mwana amabadwa kuchokera kukuyembekezera kwa munthu wamayi. Ndipo ngati mmodzi simungapezeke azimayi apakati, mudzi umenewo wayima, kuzingokhala nkufa kwa amene alipo kale, basi sudzakula. Ndifake ngati siupezeka mpingo woyembekezera, ngati sapezeka ena onga ngati inu, ngati mbewu yotsalira amene mukhoza kuima ndi chikhulupiriro nthawi yonse, kulibe New Jerusalem. Chifukwa New Jerusalem nchobadwa kuchokera ku chikhulupiriro ndi chiyembekezo cha mkazi wapakati. Ameni. Ndifake tiyeni tisunge chikhulupiriro, popeza Ambuye wakonza mzindawu kukonzera iwo akutuluka mchisautso chachikulu. Verse 3, akuti ndipo chioneka chizindikiro china mmwamba, taonani chinjoka chofiira chachikulu, chakukhala nayo mitu 7 ndi nyanga 10, ndi pamutu pake nduwira zachifumu 7 ndi ziwiri.
the Antichrist. The Antichrist. Wodana ndi mkazi wa pakati. Amene amadana ndi mpingo. Wodana ndi chikhulupiriro. Mdani wanu amene ali kunjaku. Amene safuna muzisonkhana. Safuna muzipemphera. Safuna muyende mchiyero. Kukoza kumkomera tuona kuti pano sipakumana munthu. The Antichrist. Amene safuna zimenezi. Zakuti wena azisunga chiyero. Zakuti wena azikwera mapiri. Zakuti wena azibwera mmawa nkuima paguwa. Sazifuna zimenezi. The Antichrist. Akumwerekeza ngati chinjoka. Tsono tamverani. Akuti tuchiri ndi ulamuliro, chiri ndi mphamvu, chirinso ndi ufumu wake. Verse 4. Ndipo mchira wake uguza limodzi la magawo atatu a nyenyezi zamwamba nuziponya pa dziko. Mwakumbuka kuti Satana pochoka kumwamba paja adabako ya nyenyezi. Ndi akuti utaonani ndibwereza verse 4. Ndipo mchira wake uguza limodzi la magawo atatu a nyenyezi zamwamba nuziponya pa dziko. Paja Satana kwake ndikupha kuba ndikuta basi akapandupeza choti aba mafuwa. Chifuwafusa nkuri kodi Satana nyenyezi ulinazo ntchito yanji mpaka nakuba nyenyezi so mudzazirani mukagulitsa muchita business yanji ya nyenyezi kubera jealous. Ndipo chinjoka chinayimirira pamaso pa mkazi akuti abale kuti akabala icho chikalikwire mwana wake. Ndiye kuti chinjoka chimasama kuyasamira mpingo, kuyasamira born again, kuyasamira anthu osunga chikhulupiriro. Musamaganiza kuti mulibe mdani inu. Amango kutetezani Mulungu kuti mzikala muja mdavomereze chikhulupiriro. Chinjoka chidayasama kuyasamira mkazi wa pakati. Because the church is expectant. Chinjoka chimayasama kuyasamira mpingo umene uli expectant. Idalipo nthawi ya chigonjetso pa msonkhamanja imene morning devotion anthu ankakhala m'mawindomu chifukwa padalibe pokhala. Ine ndimachokera kuchitedze kudzatumikire pano. Ulendo wina galimoto yanga idali itafa. Mpingo uno matenga galimoto ya mkirisitu mkulu wa mpingo kutumiza kuchitedze. Azinyonga mapita mama ukanditenga ndidzaphunzitse pa msonkhamanja. In those days anthu kumalimbirana pa gate ipa koseku anthu uku kosa uku. When kilongodzo the minister. Koma chinjoka chidayasama kunja kuti chigwire the expectant church. Nimene Satana amagwirira ntchito. Akhoza kuononga banja lanu, akhoza kuononga mpingo wanu, akhoza kutetsa kwaya, akhoza kuononga atsogoleri, akhoza kuononga mbusa, akhoza kuononga fellowship, akhoza kuononga intercession. Chifukwa iye kwake ndikupha, kuba ndikuononga. Lifaka amene ali chilili adziyang'anira yekha kuti angatani kodi angagwe. Musamaganize kuti timangokhala zina sitikuwuzani. Timayesedwa. Ndipo tamanena chilichonse mkhosi womachita mantha. Simungakhulupirire kuti kodoyesawa alibe kwina kopita. Timayesedwa. Ko Mulungu amatithandiza. Ndipo masiku 200 wa kunali anthu amene anabwera kudzayesa koma ali pa mavuto yoopsa kwambiri. Enawa pano palibenso tsogolo. Zinthu zawo zidavuta zedi. Adachita masewera, adagwira waya wa magetsi. Siningachula identity yawo. Koma ali pa mavuto yoopsa kwambiri. Tsogolo lawo lidonongekeratu. Chifukwa chodzalimbana ndi ine. Fuene sindigwira ntchito yanga. Ndimagwira ntchito yeye amene adandituma. Ndamabwera modzimodzi tumidwa kumeneko mukamtere paje timagwetsa anthu opemphera paje timagwetsa azitumiki paje timatere. Pano pali pa mavuto osati amasewera.
adayesa koma anavulala kotheratu tsogolo alibenso. Anu ake amadziwa ndi yankhula mngatali kumva ali kudziwa kuti tidaponda waya wa magetsi tikadadziwa tikadachita zina osatulimbana ndi amene uchi. Sikuti ndikhoso makuuzani chilichonse. Iyi si ntchito ya masewera. Ndi poopsa pa Eskom. Poopsa pa Eskom. Tsono chimene achita Satanayo nchimenechi. Ndipo amayesa njira iliyonse amabwera mwa soft koma ili njoka yoyasamira mkazi wa pakati, the expectant church. Ndipo musamaganize timakhalamu kuti Satana safuna ataononga. Ayi. Amasakasaka kuyesera kusintha direction. Kubwera direction iyi ndikutere ndikuona kuti maybe ndipita direction iyo ndikudzabwera uku kuti ndikhoza ulowera poti mpaka atapapeza nalikwira mwana wobadwayo. Akuti chinjoka achitu onani chidikirira mkazi wa pakati kuti akabereka chidye mwanayo. Ndifake Yesu adati ndi Petro Satana atanali kupeteni ngati tirigu ndechita chokupemphererani. Ndechita chokupemphererani kuti chikhulupiriro chanu chisazime. Amen. Inu mukamandiona kuti hezina ndiyankhula maukali bwanji muli kuti mutani bwanji sindikuonani ndimakhala kuti ku dziko la uzimu ndikuona chinjoka choti chidye mwana wobadwa kuchokera ku mkazi wa pakati. Koma inu mmanziona kuthupi la uchiti ukali bwanji autumiriza ubwera mchalichi bwanji atizibwera ku section autumiriza ubwera ku vested. Koma ine ndimakhala ndikuona chinjoka chofuna kudya mwana wobadwa kuchokera kwa mkazi wa pakati. Ntati ndikuuzeni specific testimonies zazimene tadutsamo masiku 200 ewo inu mkhoza kuchita mantha. Koma pali zina zisisi zimene sitiyenera kuuza wanthu chifukwa ndi nkhondo ya ku dziko la uzimu. Ku dziko la uzimulo timadziwana amene tikupwetekerana. Kumeneko timadziwana amene tikupwetekerana. Ndipo amene avulalawo amadziwa amene avulaliranso. Komweko ndisungabwere nazo pagulu poyera physically akhoza kuchita challenge kuthupiso. Koma tisikumana be komweko tuone uyo atsamire dzanja. Chifukwa Satana kwake ndikupha kuba ndikuononga, koma inu muli nawo ulamuliro ndi mphamvu yakupulumuka mkamwa mwake. Ndakupatseni chitsanzo za chimene Satana adachitirapo mpingo uno. Ndi chisindikiro cha zimene Satana akhoza kuchitira mpingo. Ndipo mwatsalana amafuna mtepa ndupezekaso pano. Patagwa kanthu koti kadze kumwezeni musadzionekenso pano. Anthu adzanene kuti sizo azisiya azisiya amatatani ife tidadabwa tidamva kuti 200 days ndingati tiona 200 days munthu angakhale pabuki tiona ankatatani. Ndi zimene Satana amadikira nthawi iliyonse yokhudza moyo wanu. Kwake ndikupha kuba ndikuononga. Ndipo chinjokacho chimapeza mmodzi wa inu wa nyumba momwemo kuti chiononge bwino. Mukadzamva kuti kunali operation ya pakampani ya mbava zoopsa amagwiritsa ntchito mmodzi wa pakampani pomwepo kuti achite link up awauze kuti dzabeni chifukwa ndili ndi umboni kuti zoti mudzabe zilipo. Mbava zimene zimakaba mafuwa ndi zimene zinalibe savi zinasowa munthu wa pomwepo amene nanena kwa auza kuti musavutike nchimpanda ichi sipakhala chilichonse pano olo mubwere muyangu uvutike pebe chimene mudzabe. Amene lukhala ndi link ndi mmene mdyerekezi amachitira. Akadzafuna kuzunza nyumba yanu adzagwiritsa ntchito mmodzi wa nyumba mwanu momwemo. Ndifake Yesu adati amene alichirira adzang'anira yekha kuti angagwe. Verse 5. Ndipo anabala mwana wamwamuna amene adzaweruza mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo. Ndipo anakwatulidwa mwana wake amuke kwa Mulungu ndi kumpando wa chifumu wake. Apa tsopano
alikufuna kupereka chithunzithunzi chakubwera kwa Ambuye Yesu mwana wa Mariya, kumuyerekeza ndi mpingo umene ndi mkazi wapakati, akumayika zithunzithunzi ziwiri kuzibweretsa malo amodzi. Alikufuna kuulula pa za mwana wankhosa, kuti mpingo uli ndi kuthekera kwakuti pakutha kwake kwa kusunga chikhulupiriro, onani mfumuyo ndiye mwana wankhosa obadwa woyamba uja, amene analandiridwanso mchipsinjo, mudziwa bwino inu, nagwa m'manja mwa Herode, nakhomedwa pa mtanda chifukwa cha zolakwa zathu, nakondwera Satana chifukwa cha imfa yake, koma Mulungu adamuukitsa kwa akufa, nampatsa dzina loposa mayina onse, kumwamba ndi dziko lapansi avomereze kuti Yesu ndi Ambuye. Ameni. Zochititsa chidwi kwambiri chifukwa pa verse 6 ndipakuti, ndipo mkazi anathawira ku chipululu kumene ali nayo mbuto yokonzekeratu ndi Mulungu, kuti kumeneko akamudyetse masiku 1,000 ndi 250, akufuna anene the village of rescue, the village of refugees. Akati the village of refugees akunena malo opulumukirako mdziko la uzimu, kunena kwina nkuti Mulungu adakhazikitsa environment ya dziko la uzimu limene opsinjika ndi okankhidwa akhoza kupulumukirako. Sikuti specifically pali malo geographically kuti nthawi ya chipsinjoyo masiku 1000 anthu okhulupirira athawira uku, ngati mmene amatanthauzira anthu matanthauzira ngati science. Umane kuti muthawire kunkhotokota, mukakhale ku forest ya nkhotokota, mzikalima mpiru kumeneko, kuti mthawire kumeneko mungadza kumane nchirombo ya nyanga 10. Ayi. Physical approach to this book sizingagwire, sizoona ayi. Akufuna anene kuti angakhale pakati pa zowawa zotere zosakidwa ndi chinjoka kuti chilikwire mwana wobadwayo, angakhale pakati pa zimenezi, onani mkaziyu adabereka mwana wamamuna. Ndipo pakusakidwa mchipululu cha masautso ndi zowawa zachikhulupiriro, onani pali mudzi wopulumukirako iwo mbanja la chikhulupiriro mu dziko la uzimu. Akungofuna anene nyengo zimene mmatha kukhala ndi chisomo chakuti mwayi woti mupemphere watheka, mwayi woti wena akupempherereni watheka, kukumana kwachitika, chiyembekezo chakula, chikhulupiriro chanu chalimbikitsidwa, tikakumanaku ena awiri atatu akaperekera maumboni, inu nkulimbikitsidwa ndi maumboni awo, mumanena kuti Mulungu alipodi, ndidikire. Mukamakhala ochita mantha kunjaku ndi opsingidwa ndi zoyankhula za wanthu, mukabwera kuno you find solace. Akalalikira apa pagomepa nanena ngakhale nthawi ya mdima Mulungu amakhala nanu pafupi, mwalimbikitsidwa, ndilo dziko lopulumukirako. Akamati dziko lopulumukirako ambanja la chikhulupiriro nthawi ya mayesero, akunena malo amene Mulungu amakayankhulako, malo amene kuli mapemphero, malo amene kumatuluka chiyembekezo cha moyo. Kumeneko ndiko kopulumukirako eno. Ndifake mukadzamumva munthu aunena kuti inetu usandionaonaku kuchali chisindubwerabwera kopemphera mwanzanga nsaname ndapsinjidwa chifukwa cha mavuto akwathuku, zoyankhula za kwathuku, mikangano ili kwathuku, zinthu zili kwathuku, nkhondo ili kwathuku, ine singapite kuchali chimoti jombaku chifukwa kunyumba kwathuku kuli nkhondo, mwangudzo kuti mwatha. Kukakhala nkhondo timasakasaka kotani kodi kothawira. Ine mgonero usindidya chifukwa kwathuku zoyankhula za dzulo usiku wonse, koma zoyankhula zake zandichiritsa kuti ndikhumudwe, mwangudzo kuti mwadzipha nokha. Bwerani kumgonero, khalani mpando kutsogolo, nenani olira ndine, ozunzika ndine, oyankhulidwa zowawayo ndine. Ambuye Yesu tonthozani moyo wanga, mutola kamkwate kaja moja. Ambuye Yesu tonthozani moyo wanga, mutenga kachikho kaja mumwa.
koma mkadzati ndimene anandiyankhuliramo sindingadye mgonero, mtima wanga ngowawa, mpofunika ndionomo ndichitire. Ina asandiyese ngati kuti kapenene sindidziyankhula, asamandiona cheteyi ndati ndimtukwane sangamvetsa ameneyi. Akhozionanso ndikati nditukwane nthawi zina machitukha ngati ndidapita kudya ndikupole, ukaphunzira katukwanidwe madzipha nokha. Chifukwa mwene lupesa mudzi opulumukirako. Verse 7, ndipo munali nkhondo mmwamba, Mikaeli ndi angelo ake akuchita nkhondo ndi chinjoka, chinjokanso ndi angelo ake chinachita nkhondo mmwamba ndipo sichinalakika, ndipo sanapezekanso malo awo mmwamba. Mwayiona nkhani ija ya nkhondo ya mmwamba, chinjoka ndi Mikaeli, pakuti mdani wathu ndi wankhondo chilengedwere cha dziko lapansi. Palibe chabwino mungachite Satana navomereza kuti mwachita kanthu kabwino, chifukwa mdani saona kanthu kabwino ka munthu. Ndipo mdani wanu anthu wena atatakwamikirani kuti ndinu munthu zochita zanu nzabwino adzachewuka kuti aumwamikire chiyani, chifukwa m'maso mwa mdani simuona kanthu kabwino. Ndipo ameneyi adakhala olimbana ndi Mulungu chilengedwere cha dziko lapansi mpaka natsopano. Ndipo mzimu wakewu wachidaniwu amagawira kwa wena. Mizimu ing'ono imayamba kulowa mwa ife ndi wana wathu, numakula ndi moyo wachidani basi. Tili ndi anthu kunja kuno ongokhalira kukhala pa chidani ndi anthu ena basi. Chidani basi. Ndipo akabwera ngakhale ngatsopano pa polotipo aonetsetse kuti mwezi usathe papezeke mdani wawo pa lainipo basi, chifukwa ndi mzimu wa Satana woyamba uja. Womachita nkhondo ndi mulengi, kumachita nkhondo ndi mwini wake poloti, kumachita nkhondo ndi mwini wake kumwamba, mpaka nupekisa angelo take kumalimbana ndi mwini ulamuliro. Ndi muja kuti munali nkhondo mmwamba. Ngati mmapezeka nkhondo nyumba mwanu, tere koyambira kwake idambira mmwamba. Michael kulimbana ndi chinjoka. Ngati pali nkhondo pakati pa wana wanu, nkhondoyi siyuyamba yapayi, koma ndi matemberero ndi ziwanda ndi mizimu ing'ono imene imayenda mwa anthu amene mtendere saufuna, koma nkhondo yokha. Zabwino yayi koma zoyipa zokha. Pamene pali chabwino yo saona pakuti apa mpoyenera kukhala, koma pamene pali nkhondo. Chifukwa mudali nkhondo mmwamba, Michael ndi chinjoka. Tili ndi anthu kunja kuno, they always fight. Zaka kumata mpaka na kumakalamba munthu palibe chakadakhalako pa mtendere. Always fighting. Ndiye kuti chaka chino ali ndi adani 6, chaka chamawa enjezera pa awiri, chaka chinacho aonetsetse kuti adani akwane 12. Ngati kuli mkumudzi kulibe mdani mpaka nayesetsa apite akapeze mdani kumene kwakaya mbane ndi anthu kukhaleso mdani at least apezeke wawiri akumudzi. Ndiye kuti palaini pofunika papezeka mwina adani 3 akwane 5 akawerengera. Ndiye kuti kuntchito atapeza anthu ofatsa bwanji mu ofesi mpaka na wina ponde pa mwendo basi pasanduke mpaka na papezekeso mdani wina wa kuntchito akwane 8. Kuchipatala kwangopitira matenda, kwangopitira adimiti wa mbale mpaka na kwa adimiti komweko nkukapeza mdani mpaka na akangane ndi mzake wa bedi linali, mpaka na pakhale chinkhondo mmwamba. Michael ndi chinjoka kukachitira pa bedi kuchipatala. Akuona kuti anthu amene ali muodiwo ngofatsa safuna nkhondo, alumva maululu, alufuna panado wachipatala, amakalimbana ndi dokotala. Mpaka na ukachita nkhondo kwakalandira mankhwala ku pharmacy, kukalimbana ndi wapereka mankhwala, chifukwa ndi mzimu wa nkhondo. Munthu uyu minibasi yongokwera pa tanki kutsikira mtauni isadafika palilonga CCP achite nkhondo ndi kwandakitala basi.
msandimirire apa sunthani inu angu akangudikira ndi mkatsike asakuyimirire ni yani minibus njake yako ndakita msandimirire pafupi simulumveka bwino fungwa adzakupwetekana adzakumenyani tu kumaziona zofera zina timampirira chifukwa cha mzimu wa nkhondo. Ngati mnyumba mwanu muli mavuto amenewa yakuti wina amonetsetsa kuti anzaka mvuwa wa basi paombedwe chitseko pang'ambidwe mapepala paponyedwe mbale mbali chitseko mapepala mcholembera uko ponyu mpama mwangudziwa kuti mudali nkhondo mmwamba Michael ndi chinjoka. Inu amene mumakhala pa mtendere ndi wanthu kayamikani Mulungu. Inu amene ananu amakondana ngati pachibale kayamikani Mulungu. Inu amene mukumakula opanda adani ochita kwa aputa kalemekezani Mulungu. Zikhalire iwo kusandutsani mdani wawo osati inu. Popeza inu ndinu ana akuunika wotuluka mu ulemerero, mkazi wapakati woyembekezera New Jerusalem kuti abadwe. Onani adabadwa mwana wamwamuna. Ndiye kuti koma tsono mawachiyembekezo chifukwa verse 9 akuti ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chija, njoka yokalambayo, iye otchedwa mdierekezi ndi Satana wonyenga wa dziko lonse, chinaponyedwa pansi ku dziko ndi angelo ake anaponyedwa naye pamodzi. Chifukwa Mulungu sadaluzeko nkhondo. Ayi, sadaluzeko nkhondo. Mulungu sadaluzeko nkhondo. Ngati inu ndinu ana ambanja ili simudzaluza nkhondo iliyonse osateka. Ndipo amene ayese kulimbana nanu aononga tsogolo la wana wake ndi adzukulu wake, akamba kuomba zipupa palibe yawo alanditse. Chifukwa Mulungu wanu sadaluzepo nkhondo. Difake ine ndimati inu muzisamala po malimbana ndi wanthu. Mudzalimbana ndi anthu oti amagona kupiri. Mudzazunza anthu oti amakhetsa misozi ndi mapemphero. Mulungu wawo adzakupwetekani. Musamachite zachibwana. Verse 10. Ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chilungamo ndi mphamvu ndi ufumu wa Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wake, pakuti wagwetsedwa wonenera wa abale athu, wakuwanenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. Tilekeze pa verse pamenepo, pa verse 10 kuti mawa tidzambire verse 11. Chiyembekezo ndi chigonjetso chaoneka. Pakuti adachita kumdula mapiko nuthothoka kuchokera mmwamba ndikudzagwa pansi pakuti pa chinjoka chokalamba. Chinjoka chakale kale chikadali chikalambire mpaka na panopa. Chimasuzumira chikhulupiriro. Kusuzumira nyumba mwanu muli wanongati mmenemo. Chinjoka chokalamba. Tikozo sokoneza ndani kuti wamakewa chite BP agwendi matenda. Chinjoka chokalamba. Suzumira aligwira ni second born. Suzumira aligwira ni last born. Suzumira aligwira ni first born ya mvuwawa. Suzumira aligwira ni mwana mkazi ya mvuwawa. Adzagwendi BP. Uwana chimwana chosamva oluyesera muno koma chimwana chosamva kuyesera kuchiopseza motano ukachisiya ku polisi kubweranso chilupitiliza zomweso wangudza kuti mphamvu ya chinjoka chokalamba. Osachoka paguwa apa zikatero ayi.
wosachoka apa, wosaleka kulira. Koma pamapeto azinthu zonse pali chiyembekezo cha oyera mtima, pakuti Michael adalimba tukulimba. Tsono mudziwe kuti Michael kazembe wa nkhondo mpaka na lero akhoza kukuthandizani kumenya nkhondo nyumba mwanu. Michael kazembe wa nkhondo kumwitana pa usiku nthawi ya khwezule ndi akadzidzi kuti Michael kazembe wa nkhondo dulani mapiko ya khwezule mmawanda apeza akadzidzi panja. Mudzengoyerekeza lero mudzapeza kumwitana Michael kazembe wa nkhondo. Koma vuto lathu noti malomo itanitsa Michael kazembe wa nkhondo usiku woti maimba fona aprofeti. Oprofete zili kuno, oprofete zili kuno, kuno oprofete marinkuzeni kulira kadzidzi. Na Yesu oprofete yononso kunyumba kwa ulira soka dzidzi. Murena zantamu. Itanitsani Michael kazembe wa nkhondo. Popempera nenani kudali nkhondo mwamba kuumuza tukhwezule. Kadzidzi amene chimene chiyenda pa nyumba di pa nyumba pano di tikuyuza kuti kudali nkhondo mwamba. Allah tsiku lina ndethamangitsa kukaguluke natu kadabwera kwathu. Kuchokera mudzi wina kwina kutali. Wanthu sikisi nkufupika ngati lizibinyira tu chonchi. Nkukai kulowera ku kitchen. Kukalowera ku bafu. Ine ndili mtulo Mulungu kutsakula maswanga ndikwaona ulo. Nukakhala pa chikwama. Nda 6. Ndidavumbuluka pamenepo koma kutamangitsa kutulukira kubafa komweko. Ndama yaziti nchiyani. Ndati ndi nkhondo ya uzimu. Koma inu mwandiona kuthupi. Kuchokera pamenepo amakati kundimbira phone mpaka nalero. Anthu amandimbira daily. Ada ndiye sandani wa mpaka na pano. Tinda pena jodu umaona kuti ali tsinya kuti andambana nawo jana. Tidambana ku dziko la uzimu. Ndiponse maopanso pali ena woti ngatata nena kuti ubale ndiwe ndine watha sindikudyetsanso palibe kanthu. Usiyana kuti kwina kwa kudyetsa kwina kwa lukupa. Ine nkadati musamadenkha. Chifukwa inu ndinoopsa kwambiri. Chifukwa inu ndinu mwana wa mnyumba. Musaganise Mulungu salulondera mkazi wapakati yayo. Mkazi wapakati amatetezedwa. Ndazibambo mopusawo amene sateteze mkazi wapakati. Amapanda mkazi wapakati chifukwa chopusako. Koma chilungamo chenicheni mkazi wapakati amenera kutetezedwa. Ndipasi bambo enieni osati uje na fake kwa masi bambo enieni amateteza mkazi wapakati. Ndiye musaganize kuti osunga Israeli angakhaleje osateteza mpingo umene uli expectant osateka. Tsiku ndi tsiku muli ndi ochimani inu. Ndipo Yesu agona tulo 24 hours kulondera moyo wanu. Muzilimba mtima ndi kukondwera. Ndipo muzikhulupirira kuti Mulungu wanu ali ndi moyo. Ndi wochita chifukwa chiyembekezo chimene chili mkutsa. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Nsonga Manja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.